Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa. Ilissi timersortarfianinngaanniit futsalerluni unammisaqattaarneq KNI Cup malinnaaffigalugu maanna ingerlaqqippugut. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput uani unamminermi qaqortunik kiateqassamaartut. Nagdlunguaq hold 1 taakku unammissavaat, I-69 hold 1, aajukua Nagdlunguup arsartui. Tassa nummer 8-mik kiateqartussaagaluaq Markus Jensen suli maannakkut saqqamiikkami saqqeqqaani angalanngikkuni. Taanna maanna KNI Cupeqarnerani peqataanngiinnarallarpoq. Lars-Erik Reimer anføreriuvoq. Aajukualu I-69-ip arsartui utoqqasaat taavalu aamma inuusuttuaqqanik ilaqartiterlutik arsaapput. Maannamut takutitsilluaqattaartoruaat Norsaq Kortsen. Kisianni aamma ullumi unamminermi siullermi takuarput Aqqaluaq Juul Hansen iliminut qanoq pingaaruteqartigisoq. Kisianni soorluuna maani isersimaqataanngitsoq maani inersuarmi. Aluaa qanorpiaq pisoqarsimanersoq. Aamma kiataat qalipaateqatigiikkamik taamaattumik I-69-ermiut qorsorpaluttunik aaqqanngitsunik atortariaqaramik kiataasa normui tarrisimammata atu neriussuugut atii uniorpallaarnagit taajorsinnaajumaarlugit una unammineq alutornarluinnarpoq. I-69 qorsorpaluttunik atortoq. Suu. Nagdlunguaq qaqortunik atortoq. Tassa I-69-ikkut pingasuinnarni bænkimiittoqarput taarsiisoqarlutik. Taakku naluara ilagisaat sumiinnersut kisianni inuusuttorpaaluupput immaqa ajussagunanngitsoq. Kisianni una Nagdlunguakkut unamminerit pingasut siulliit takutereerpaat immaqa uani unammersuarnermi nukittunerpaat ilaanniillutik. Taamaattumik I-69 hold 2 assorujussuartariaqarput immaqalu aamma tupinnartuliulaarlutik N-48-nut ajugaaniassagut. Suu, imaassinnaavoq aamma una unammineq målerpaalunnik nikingaffiusumik naammassisoq. Nagdlunguup ukua hold 1-ertai takutitsilluarusussaqaat ullumi siusinnerulaartukkut oqaluttuareerparput. Siusinnerulaartukkut tassa nuna tamakkerlugu sungiusaasoq René Olsen maani Ilulissani najuuppoq. Bror Bernhardsen periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa nuna tamakkerlugu sungiusaasoq najuummat aamma ukua Nagdlunguup hold 1-ertai takutitsilluarusussaqaat. Tassa futsalimi nunanut allanut unammisartut inerisarneqarnerat suli ingerlaqqippoq. René Olsenimut sungiusaasuunissami isumaqatigiissut sivitsorneqaqqammerpoq. Taamaattumik ukiut tulliuttut suli inerisaaneq René Olsen siuttoralugu ingerlaqqissinnaalluni. René Olsenip aamma maani Ilulissaneeqatigivaa målmandinut sungiusaasoq Looqi Svane. Nagdlunguakkut periarfissarsiorput. Lars-Erik Reimer. Takusinnaasatsitut. Ui. Takusinnaasatsitut unamminerup siuliani eqqartorparput taktikkinut tunngasut aamma arsaqarani arpassinnaaneq. Aatsaannguaq takuarput saassussinerminni N-48 diamantitut inissisimallutik Lars-Erik qeqqaniilluni. Marluk sinaaniillutik taava ataaseq saarpiaaniilluni måleqqaani. Taava saavaniittoq taanna uterluni qummut sinaanukakannerluni taamaalilluni sinaaniittut periarfissaqalersillugit inissaliullugit. Tamakkua taktikkit uku N-48-kkut pikkoriffigilluinnarpaat aamma ukiorpassuarni taakkua ingerlattuartarsimavaat naak Markus Jensenikkut amigaataagaluartut kisianni sungiusimalluarpaat tamakkua taktikkit. I-69-ermiut maannakkut arsamik aallartitsipput, Gabriel Eskildsenip siumooriagaa iluatsingereersoq Lars-Erik Reimer isertitsigaluinnaqqissaarpoq. Minutsit marluk sinnerlugit ingerlareerput, aana arriillisinnerani takuarput Kai Henningsen sillimanngitsoortikkaluarpaa. Eqqissisimakannersumik Nallunnguarmiut tunioraapput, Carl Peter Street aamma periarfissarsilluaraluarpoq. Naluara Kai Henningsenip niui akulloqqussimanerai ullumikkut qassuunnerujussaanut pinerpoq. Nissuni akulloqqussineq. Kai attorsimagunanngimmagu teqeqquaninngaanniit aallartitsisussanngortitsisoqanngilaq. Uani Lars-Erik takugutsigu Reimer, assinganik Peter Leibart, Kai Henningsen. Eqqaasattuut, aatsaannguaq eqqaasattuut ilioqqissaarput aamma. Carl Peter Street qummukakannerluni taamaalluni sinaaniittut inissanilluni. Bror Bernhardsen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Maannakkut Hans Otto Jørgensenimut tunniunneqartoq Hans Otto iluatsinngikkaa maannakkut sinaatungaaninngaanniit. Nallunnguarmiut arsamik ingerlatsipput. Bror Bernhardsen periarfissarsioraluarpoq iluatsinngilaarluguli. Tassa ippassaq arsaattut aallartimmatali alunniutilittut eqqaallattaakkagut Bror aamma Brian Bernhardsen qatanngutigiipput. Ukiumi ataasiinnarmik nikingalaarlutik. Brian angajulliulluni. Teqeqquaninngaanniit aallartitseqqissapput. Minutsit sisamat ingerlareerput suli isertitsisoqarani. Peter Leibartip iluatsinngikkaa maannakkut siumut tunniunneqarpoq Hans Otto Jørgensenimut iluatsinngikkaa Lars-Erik Reimer. Bror Bernhardsenip iluatsinngikkaa maannakkut. Salik Iversen aamma iluatsitsinngeqalaareersoq maannakkut I-69-ermiut arsaq tigoqqippaat, minutsit tallimangajaat ingerlareerput. Soorluuna kampi annertunersaa I-69-ikkut tunuarteqqangaatsiarlutik arsamik piiaasaqattaarnissaa taanna takullattaassagipput. Massakkut aamma minutsit tallimat ingerlareersut suli isertitsisoqanngilaq. Ui. Teqeqquaninngaanniit maannakkut aallartitsisoqassaaq arsaq inissinneqareermat Carl Peter Street. Maannakkut kiumukanneq Brian Bernhardsenimut asserneqarmat aamma teqeqquaninngaanniit Kai Henningsen Salik Iversenimut, Salik Iversen angunersarianngitsoq. Nallunnguarmiut arsartuisa ilaat Aaron Larsen, Aaron Larseniunngilaq, Max Filemonsen eqqorsinnarlugu maannakkut arsaq animmat. Sinaaniit aallartitsisoqareersoq aamma pitsiaannaq suatungaanut animmat Nallunnguup målimiittuata Paul Tobiassenip maannakkut siumut tunniutereerpaa. Brian Bernhardsen isertinneqarsimavoq. Carl Peter Street. Tassa unamminermi uani kinguarpallaassanngikkunik I-69-ermiut pisariaqanngitsumik arpaqattaarpallaarnaveersaarnissaq taanna eqqumaffigisariaqassavaat. siumooriarneqartoq, kisianni siulliuffigissanerpaa Carl Peter Stridtip Max Filemonsenimut. Tassa apeqqutaaginnaleqqagunarpoq qaqugu målissanersoq N-48-kkut. Immaqa aajuna. Ala. Isertigalluinnaqqissaarpaa Brian Bernhardsen. Iluatsinneqqalaarpaa Kai Henningsen. Bo Søholm iluatsitsinngitsoq maannakkut sinaatungaaninngaanniit Isak Høy arsamik aallartitsivoq. Aammalu Mikki Brønlund isertinneqarsimalluni. Kai Henningsenip arsaq attoqqallallunga anisikkaa teqeqquaninngaanniit maannakkut Nagdlunguaq holdit arsamik aallartissanngorpoq. Minutsit arfineq-pingasuinnaat isertitsisoqanngitsoq. Unammisussut arlaasa arsaq tigummingaatsiaraluaraat taamaattoq isertitsisoqanngimmersulersorpoq. Brian Bernhardsen isertitseraluarpoq. Målit uniorlugit Kai Henningsen. Siumut Bo Søholmimut tunniullugu. Kikkut aallartitsisussanerput. Sinaatungaaninngaanniit I-69 hold to arsamik aallartitsisussanngorpoq. Oh. Minutsit qulingiluassaat maannakkut ingerlavoq. Aamma tunniussinerliornerit aamma pisariaqanngitsut taaneqarsinnaasut pillattaapput uani unamminermi. Lars-Erik Reimer. Sinaanut. Unamminerni siuliini Nagdlunguup hold et arsarluaqattaareersut aamma unammisarnerni allarpassuarni tamanna malunnartareerpoq, immaqa ajugaaffigingaatsiarsinnaasutut inissisimaffigisat unammineranni. Isertillugulu Brian Bernhardsen uani unamminermi isertitaq siulleq. Minutsit qulissaat ingerlalersorlu. Måli siulleq uani unamminermi iserpoq. Tassa eqqartuleruttorlugu una ajugaaffigingaatsiarsinnaasutut inissisimaffigisat unammineranni aamma tamakkiisumik arsarluarunnaarneq aamma iligiippassuit siumortarnikuuaat, kisianni soorlu una Brianip målit ammarsimagai maannalu Peter Leibart isertitsimmat Nagdlunguaq hold et marloraarluni siuarpoq, aajuna akornusersorneqarpiarani isertitsivoq. Isertitsivoq nummer 3, Peter Leibart. Peter Leibart. Lars-Erik Reimerimut. Lars-Erik Reimerimit utertillugu Peter Leibart. Marluullutik utertikkajaartippaat aammalu måleriaraluarluni I-69. Salik Iversen arpatassinneqaraluarpoq. Tunniuteriagarli sakkortunaarneqarmat. Nagdlunguarmiut arsamik ingerlatsipput. Brian Bernhardsen maannakkut periarfissarsiorpoq. Peter Leibartimut tunniullugu. Lars-Erik Reimer. Uku unammisut naammassippata ullumikkut unammineq kingulleq aallartittussaq pissanganaqquteqarpoq, tassa tassani unammissammata Nagdlunguup utoqqasaartai aamma Qaanaarmiut QSC. Taanna unammineq kikkut uiminnanniunnerni unammisuujumaarnissaannut aalajangiisoqataasussaavoq. Nagdlunguup hold et-issa uani unamminermi maannamut aallartinnermiit arsarnertik attatiinnarunikku finalimut, finalip tungaanut ingerlaarnertik nangissinnaassavaat. Tassalu maannakkut Mikki Brønlund isertitsivoq. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu Nagdlunguaq hold 1-ip isertitaasa pingajuat aajuna arriillisinnera takuarput angumeqqarlugu isertippaa. Nagdlunguarlu pingasoraartillugu isertitsivoq nummer 9, Miki Brønlund. Norsaq Kortsen periarfissarsioraluarpoq. Iluatsinnaguli. Minutsit 12 sinnerlugit ingerlareerput. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Tassa arsaq unitseqqaarnagu indsparkerami taamaalluni I-69-ikkut arsaq tiguaat. Lars-Erik Reimer. Brianimut, Lars-Erik uteqqilluni. Lars-Erik Reimer iserteriakkani iluatsingereeraa maannakkut Kai Henningsen arsamik siumoorivoq. Tuneriakkanili toqqarpallaarnagu taamaattoq Hans Otto Jørgensenip I-69-iminngaanneersup arsaq siulliuffigereerpaa Kai Henningsen. Maannakkut siumooreeraa maannakkut Nagdlunguaq hold 1 tunioraannermik aallartitsivoq. I-69-ikkut periarfissarsiorput aammalu målmand kiserngorlugu. Salik Iversen målit napasuat eqquinnarlugu isertitseriarnissamut periarfissarsillualaavissoraluarpoq. Peter Leibart kiumukanneq Bror Bernhardsenimut. Tassa minutsit 14-it ingerlareersut Nagdlunguaq pingasoqaqqallutik siuaqqapput I-69 suli isertitaqanngitsut. Assersuilluaqattaarput I-69-ikkut taama oqaatigisariaqarpoq. Ilimaginapajunnerugaluarpoq. Amerlanerusunik suli siuaqqasinnaasut massakkumut. Bror Bernhardsen kiumukanneq Paul Tobiassenimut. Qatanngutigiit ikioqatigiinnerusiut isertitsinissamut periarfissaq takkutigaluinnaqqissaarpoq. Oqaaseq eqqortoq aaqqatigiikkami. Aap. Tassa I-69-ip arsartui målip saavani katersuussimaruusaarmat Nagdlunguarmiut appakaanniarnertik ajornakusoortippaat. Siumut tunniuteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Maannakkut minutsit tallimaajunnaartut muminnissamut. Nagdlunguarmiut tunioraapput. Lars-Erik Reimer. Brian Bernhardsen. Brodermut. Isertigalluinnaqqissaarpaa Kai Henriksenip arsaq. Eqqusungarsimagaa dommeri naliliivoq, Kai ussersuinnaraluarpoq måli napasua kisiat eqqorsimagaa. Tamannali dommerimit isumaqatigineqanngilaq. Lars-Erik Reimer, Carl Peter Street. Carl Peter Street. Broder Bernhardsen, arsamut akersuupput. Aammalu arsaarneqarluni. N-48-mut. Indspark. Carl Peter Street isertitseriaraluarpoq, tamatumuuna teqeqquaninngaanniit aallartitsissapput. Broder Bernhardsen takanna piareerpoq. Nagdlunguakkut. Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Nagdlunguup isertitaasa sisamaat isertippaa. Soorluuna saamiinnapajaajusut Nagdlunguakkut. Taanna naliinnaasuugallaarnikuunngilaq. Nummer 5, Lars Erik Reimer. Mikki Brønlund kingumukanneq tunniullugu Carl Peter Stritch periarfissarsiorpoq. Roald Bernhardsen, Mikki Brønlund, Carl Peter Stritch. Maluarsaarneqarluni I-69-ikkut. Uwe Krusep arsamik aallarussiniarnini iluatsinngikkaa. Arsap siulliuniuffiginerani. Broer. Hans Otto Jørgensen isimminneqarsimasoq nalilerneqarpoq. Taanna suatungaanut tikkuassanersoq taanna nalorninangajakkami arsap siulliuniuffiginerani imminnut arsaatimikkut eqqoramik. Suu. Broer soorluuna pissanganarluinnartuusoq aamma arsariaasia sukkavoq. Taavalu, suu, nunamut tunngalluarluni nikeriataallaqqilluni illuttut sangoriataarsinnaasarluni taanna pissanganartorujussuuvoq. Nagdlunguaq maannakkut Nikas Clausen isersimatinneqarpoq. Broer Bernhardsen isertitseriaraluarpoq. Teqeqquaninngaanniit Mikas Clausen arsamik aallartitsissaaq. I-69-ermiut ilaat eqqorpallakkaluarnerpaa. Team timeout. I-69-iminngaanniit piumasarineqarpoq, minutsi ataaseq sekundillu 21 amigaataasut muminnissamut. Ima anersaartornissaq ima pisariaqartinnerullugu taamatut arsarnerup unitsikkallalaarnissaa piumasarivaat. Tassuuna unammersuarneq KNI Cup imatut aaqqissuussaavoq. Iligiit peqataasut arfiniliusut tamarmik ataasiarlutik imminnut unammereerpata pointeqarnerit marluk finalemi unammissapput. Taavalu pointitigut inissinnerit najoqqutaaraluit nummer 3-tut 4-tullu inissittut bronzennanniunnermi unammissallutik. Taavalu taakkua tulleriiaat nummer 5-inngorniuttutut inissittussat nummer 5 6-itut unamminerit aallarniutaasut naammassineranni inissittuusut. Minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqarpoq naammassimmat maannakkut unammineq ingerlaqqippoq. Kai Henriksenip siumut tunniutaa. Tassa eqqaariikkattut unamminerup tullia pissanganarluinnartuuvoq taanna pingaaruteqarlunilu. N-48 utoqqasaat Qaanaarmiunut unamminissaat. Tassani bronzennanniunneq annerusumik immaqa unammissutaassaaq kisianni aamma utoqqasaat unnummut Qaanaarmiunut ajugaassagunik aqagulu aamma N-48-nut ajugaariataarlutik, N-48 hold etsinut ukununnga. Tassani taava finalimut angunnissaat taanna qulakkiissavaat. Taakku tassa kisianni ukua N-48 hold etsit ajugaaffigiuminaalaassapput taamaalillunilu ukioqqortunerullutik aamma. Suu. Tassani takujuminaalaarput kisianni periarfissaavoq. Suu, aamma eqqarsaatigilaassuarput. Hold etsilu utoqqakkat nuna tamakkerlugu sungiusaasoq isiginnaartuliullugu utoqqasaanut ajorsarniarunik aamma taakkuulluni mamaalaassagami. Suu. Utoqqasaamik taasisariaqalertariaqassaaq. Tassalu muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartoq. Minutsini 20-nik sivisussuseqartoq naammassivoq. Muminnermi oqaloqatigeereerpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Tele Greenland aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Pisiffik aningaasaliisoralugu KNI Cup aallakaatinneqarpoq. Pisiffiup timersorneq tapersersorpaa.